abakwanira mwensi oyo tamanyeti ngoro kuwordo bari muchache n'abagaka barana bangina weti kijana byewe gukwana nategereire ninko mahoze vijana bikale byoba kuna mwayi w'abagaka n'abangina bakwanire teganka muwe dikero modala danga asa mo mweshimyo ya banka yako garana onkinete munuri nona soma seitonza ndi kwatora lieta akora to mukutana zakare amaga tabanga tutaite kurandia na gwori tagari tari sobo bagorete kumoranje batebi bari kisera bono ngogocha gote propaganda no mugako moto manyeti akire ndabano togose uguruseito mokirete endo kenda bata bata so mukutano yo ngaba soka barari nga worta ko abamura kinya sora namaru mwana kandora waigure obuya ababara ngo batwanje to mukutano yo ababara betamangana yo amangana yo asokire lakini abanyateberia morandie mobatebi totebi sera bakorete besabuna kayusi ate ababae amina iga tindi gukwana ndagika nyingi egekogera ekero mogukwana muna nasoma munuri no nasoma baka standard 8 akora naenda mariwa yani ki problem chiri cyangeriria hande muna nakinire na korte school goma 2002 baka bona iga bado na chichi gukwane igonta gete anda obisiero ngo tore nina imani niko na imani ya sae bwanchire nani njengo sabande bakana iunga amaene iga twachire amina nimanyete mwakorera bachozi kayusi olenge chairman ya experience mubwate amina mwachora baraibu bamwatora barago babogutona igwete mbachore tu gocha oborai bwane bogochikoso ageti nini mogochikora amina amina mogocha iga igongo chonya ne mokutana tugochigwaka chikura onye mogochora kayusi abe steering committee amagendero momwakere chikura amina montegerete ongo chikochora bagaka babiri abangina babiri evijana bibere amina egere kindege gotoka getara koruma tongoga nabo bakuburi kubatenga omuna bwo gambi bwange bwo chiko wangigure abarayi abatogo chikochora igotogo chikoba change omwaka afto yonde amina onya kayusi olenge natumia kayusi na yatana mwaba chema ane ngakikere kaba chema nimbo ya onya kayusi mo omwaka omutangani umwaka kabere togo change mwantagara iri umwaka gatatu to change umwaka kana to change umwaka gatano to change amina enchere yo kinko chikobori chikura cha 2027 okonyora matongira bete amina mwantagara iri yaborigo matongo mabana marukire muchache kende usungu amana wana mumanyete elieta liria muchache bigarate abagaka mura 2017 mwangete chikoro nabangina igonta gete abana bamentu koro muchache abande baro kugwori amina abande baro kugwori ta asenge njongo chikokorega hasi baka mogoke amina metia nyatke irenga obisingo ngamore amina obisiero ngo ngamore asete nanche nkoira nande amina kuna mokonto mobisi kubwaterane ngo
development committee eringo chikobeka egostia etebe ngaito kobeke post akwana ro manya no bole mu entonke yego chigotosinya anya mwayigetio bole maabanya kenyoro yani mwayigetio stima abanya kenyoro nje mwambe kirobisi na stima tiri aso mu MC akinto sinyi koligie meteto abera litomente igara kayo siate abasti materia aso mu MC amina kinie kana twe karanza bune kenyoro no mugambio ino world estima ge koranda amina egere kano mo chumba robo soku ngakila amina mwantere kwana lego re basa e basa rionye mo manyeti na inje muna mwateba nyangalisi ateba ngamba achaba kakana mana na ateba kuno mongina jena rengo bagachane ngo kora uchunguzi bamanye ngambi yatore eground eko ranje monyene tingo nyara kori kuranje bweka goika kayusi asuke andigirizi mate nyakundi asoke go chimoino nikora agenda go chimoino koda kyo turumbo go chimate nyangalisi ando go chimoino morani osoko rusie ko bya go chimoino ekero mwacharia ngatebi bona njena ibwete buja ngani ngenda kubata sibega bono tigamba tebi goro ye basari e basari ekuru eguga abantu bagotebi gunga ichoria e basari mwa ichoria mwacha abange buna ba mwa ichori chibasari cha ndobisi chibasari chigo ikobisi rimo go ichori mbare batebi ngaki go ichoria enya singe karamu ene risakaria go ichori go ekokora beke star ekwerende basari ora ne karamu gosene mbali rinde bate ubekere mwamu basari chirichera na kuchobisi basari chigo ikobisi chirichibekere bitone abantu bagweri 20 inu bali abataka mwago 2000 abande timokwa basari yane ikuchikuruweru mugaso igoro amina anye togo yumera nanyenya biuto no tokurangirie basari yeru amina bali barobisi baikaranzeiga ori ore chairman yimuke asome moja kwa moja ingwetu basari moroche na maisa ino ngaki uri no mubara kwa oyo no mutako muchicho wetu nari torakonya abana baito mwantegereire igona arwete monuri nkakora matemu nganyora 417 mwalimu David Monda kana test erole ngo mwalimu tiche kara mugitaba weto ngarangira kunyansiongo egasinya asenge nje chibesa ngagenda mariba ngakora kuro mariba ngaeta ngarangira Nairobi University chibesa chikabura mama ate mama ate mama esa uri abana bande mbale manga abandi bange bosi ngacha kwesomi na tikukole University 2016 koru mwaka 2002 montegerete nkateba nkoirana ntabe chikura akibate abeta ngoino mwana oinini mutotari wakorogea chinchi amina na bakorogera banya bataje to konyonsi no kobo kongo etabara cheche round mbali konyonsi na kobo igontagete insobisi mbugori umwana korumatongo wo motaka wo moraka asome wangigule account mwewe takaranga mukutana ali ngote byarati abantu abami ndo mabare ke ko banaye ngumire account yo nyara roesta angama baga ndetara abantu bami amina ngontagete mire no anoyomo nera tange tipikipi yali amina na kwenda ndaracha anyorese kio makoli amogorere soda yes amache development committee eringo chakobeka emetenye tigartene tatu immediately munango so obvious because ngonga mole chikura amina toche toikaranza chore covid amina abaga kabara abano ningainire ligente ndige mogo so korumo chacha a committee to chacho to chake wake plan ngaki bitacho bitu bikorosi ku through a committee mogo chwake chikura amina anakorengera ringo mogo chacho amina moko manyamo gaka geta bwa straightness
mumanye no moyo muso jena ngidilwe ta kupendelea matongo gego choro muntu nero yoko sobi tuigwana ini era abo muntu omia tuchake moja kwa moja tu planning akitoko prioritize ebintu bitu ne bara to gochakira gose ne bitacho to gochakira gose ne togenda step by step emyaka ebere matonge change emyaka ebere matonge golore ki konga more kura gamba tebiga mwante biga niende guchimatunwa batomende chikura narenge mogorora bantu bale no mogoko ande moinyore kartu acheta ali alitanga ni 2017 nindu seti chikura mogorora nindu seti chikura matunwa nindu seti chikura nyabali bongi tafadhali bali mugwa kamonuri gontagete mwaka chikura 100% bali mugwa kire tundu bali chikura chiri twanyora 944 gontagete tonyola chikura 1500 montagerete chikura 1 omo MC awetera chikura chiri bubere chikura moko beka tundu bali egetuokeri 1500 chikura tomiseti totangasu 500 monuri ntu amenda chikura nanje nakorega sana amina chikura chirari nje chisoke turamanye namba exactly lakini chaitani chirarenge monuri mwangete chikura 70 Josephat nyaribona abole tukurwanya akamika chikurange chikura chiri chito chonse muchirete monuri morete chikura 200 twarenge chikura 1500 cha monuri 200 chikura irenga toikire 1700 twaboru chikura 300 totangasu montagerete nyabiuto muga tukanyora chikura 320 Ntutu atanganete nyabiuto na bato 320 tuatanga asiro sendora ata tu obrenga tu atanga asiro bara nyinje na atanganete yanya mwamunga bana mbaye bere musire kabwa chikura 220 ngatwara 154 tondora jibeka mama libanga rushikura nyandra manga rushikura nyagutanga rushikura mali beri ye primary na aranga rushikura mogorora nyabari bonge matunwa chikura chigo cha gwakubune mbura motagwanje tuchake kobange gasi metenye tatu mwangire mwesimbane bitu binde bire byageswa ona kiyogoro ya mate niyo mate ndekwara arabia bagane tubyane bano togwasi munga chiri chingoro na cheche iko tobwate chikura chiyogo etia omuntu to mwanje oyogocha because simba akoro mukutano onde nande nano bakorekanira agamwe bakaikaranza bagateba bakubwatana bakoigwanana baetio monto yomo baleto monto yomo mwakere chiku bachangero monto yatware chibes ninga chekurwana sigina nchi mbamaete worda na omokongo kero kibona mbamanyete bagateba bakobeka chibesamo oyo gagweta achiko baachitenda chichi para bali bande batigara maga achiko baachi pasari achiko baama bagari kon 350,000 ndagete monte bia ngogo chikonyore 1350 aliko mwana wae ngo igana tubwatira ni gukuru ari tube kuri kolima toso igumo guko 1500 chigoika asa ema jena batebi yori mumanye mburango tuere mape abantu batakaete amina ekena usobori mo abangi na barano ana mafutaita ya system ingate betayo kuno bene omuko na gotije ibera no bukima igora hari aki na basabire kura yeno igonta getabaga kamurana abangi na vijana bya minto emetienye tigaratene komongi gwetengana etatu amini komongi gwetengana achire gochimatunu kori gichikura nsibere chikura cyane monge ngakia ngororo emetienye tatere mombori amaswa nali muranya konkaransi motoma bakakaba bakwana busia bakomo chache ebita bigoire onye na asinyire bangi karansi
Toi wana ini. Mambo ulia maswali nga naye tu alere ika. Kinkobori chukura 2017. Na chete sana. Igaga moinyorete. No nyene ebesa na bwat. Ona ari kuba bwat kaniga. Na batenga eba abang na paneli. Mwaitana ginchete. Motegerete. Kiko chibono na teba na at least. Yasaye ongeire ke kikubwakiria 2017. Nchewa mokondika. Yani mbebe. Kana njini mbato bongo. 2027. 2024 na linkobori chukura. 2027 ninche nkwebe kobis. Egasi yane gombe kobis. Moi wana ini. Ona iga, nalinko masama chukura mongo. 2027 ninche mbwene te wesa bera chukura negasi yane. Ekane masomo walimu. Hingo kora 2027 wasipoangalia vizuri. Gavana abantu baminekera banjire abantu robakobe ko montobisi numogote kondika kuna mura abantu kibanjire ngasonga mbele kuna kitu itazuia sana kingo tajande gasi intaketeko kolegas nje kengo sapa abantu baminto bambwates babe part of me tobeke mekutano totike kobeke mekutano ya makondo nganyare bengo tinde kware mwantagare ile turabeke mekutano totarachi muntu atarachi kutinde kwa tomoire nyagitari arwari gwe ka kinya saga kumoira yori totebe tanda matanga ari bo monganjire moche mombwate siegas nche nkochande muna mokonsoi nkoira nandasi muri tobankane montebye uno mwana ino yes ekento naba no mo MC lakini ekero naba mo MC no nyene president yebwata advisors kanji ko batumia abona advisors monde ngaga totarega iga togende tokonya abantu baitu emyaka etane metangani abantu baitu baiguri iberera lyobuga wanganje ire korere ngo batebiga ina asante ngo bake asante yego kero na nyora accident yeri mwatura na gitu egari ebasi yabo togete kibreak kingorwa matanga aya is my wife twasokire iga ebasi ekaruguru ekambwatira niga nabwate tokaringa kaime mwaro je kibicha nyasaya agaturuzyo ekabaso bwango mono muchango kabegu kyogoro kiduka mukarusi kibesa kyogoro mwara akorire mechango ya skuru emechango ya matanga pesa nchiana go ikajeta ani 2020 mama yatabo igo mugachanga kibesa chikuru 1104 amina 1104 chikatomu Nairobi chikambeka getanda inkarwa isiyo asana bekere mepira ingababuya ingabekerwa magora yako batere babutole chichuma chikabe kunjiro no chire inkabwena asante sana Segas ondoro useti komia ya kabeka lakini nje manongi were tenga ngira nioko amina ngira nioko boko amina ekagera lero ntene ine bosie yaitoga Nyasaye ababwatesie na njambwatesie amina chire chinarira ngochikira ninde jiro jowaja mwakariro bachori bwabagambi babasireria obo no bwabolenje obo nyene uniform ichi ababura kango bapimira niyo tokonya ababura amina ekina kyo eplani yane haleluya akirembe yamona sogongaribisha mbaro batalia asenge njoya mangana mange dinaro ko ba onyo amina ali boigo na boigo onko batoma ali mwanchirenga mumbwate
mugende mundigiri omusana munda likikura kyane kibe kingira abagani bali bacyari abo mutu zimbarati muka banyana bangakirite simbagantebi kikure kikwirire tebi abantu bamino bakubwatse mu kirenda ngora bakenda pe ikigento ngyo kira chenjiga amina asengento yobwanje bwino amina abatomire mubwata abana mubwata abagaka mubwata abasani mubwata abana mugende mubatebye bangekura amina